Ныр цыппӕрӕм хатт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габойты Иваны номарӕн турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты йӕ райгуырӕн хъӕу Дменисы. Хайад сӕ райстой ӕхсӕз командӕ, кӕцытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Уыдон уыдысты республикӕйы районтӕй, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районӕй. Мӕнӕн стыр ӕхсызгон у, финалмӕ кӕй ахызтыстӕм, уый. Сте нӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ ТИАС организовать кодтой, уыдонӕн дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ Цхинвалы районы администрацийы спорты къабазы кусджытӕн. Сӕрмагондӕй Бестауты Къӕзах йӕ сӕрӕнбон бирӕ бытона фидӕнмӕ дӕр нӕхи ноджы кӕд нын гӕнӕн уӕд Хуыцауы фӕрцы нӕхи хуыздӕр босӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ то кӕд фӕхуыйной, уӕд то гӕнӕн уӕвгӕ уыдзыстӕм ом. Габойты Иван йӕхӕдӕг дӕр уыд хорз футболист. Ӕхсайӕм азты кӕрон хъазыд Цхинвалы «Спартак-ы», кӕцы уӕд цалдӕр сезоны ахъазыд Советон Цӕдисы Б-классы чемпионаты. Иванимӕ иумӕ хъазыд Джиджджойты Алан дӕр. Уыдон уыдысты командӕйы лидертӕ. Габаев Иван иу 65-й годӕй фӕстӕмӕ ӕрцыди ӕфсадӕй ӕрбацыди «Спартак»-мӕ хъазынмӕ. Уыцы рӕстӕджы мах хъазыдыстӕм Первенство Союза мастера класса Б. Уыдысты Авдейы командӕтӕ Тамбов, Рязан, Саранск, Ереван, Баку, стыр уровень уыди. Стыр уровень футбол уыди. Уӕд легионертӕ нӕ уыди 12 Ваня дӕр основной дӕр хъазыди, полузащитӕй хъазыди, тынг дзӕбӕх хъазыди. Габойты Иван республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты куыста Цхинвалы администрацийы спорты хайады хистӕрӕй. Уый ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй фӕсивӕдӕн уавӕртӕ уа спортӕй архайынӕн. Уыцы рӕстӕджытӕ хорз хъуыды кӕны Иваны ӕмгар Тедеты Владимир, кӕцы уыцы рӕстӕджы куыста фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл министры хӕдивӕгӕй. Мах иу рӕстӕджы куыстам, ӕз спорткомитеты куыстам Норвежы республикӕйы областы уыдис. Йе действительно хъуыди горӕты спорткомитеты хистӕр уыди. Мӕздӕрддӕр Мозолты Рустам. Алы дӕр уыдис, куыд зӕгъын, мӕнӕн куыд лӕппу уровне. Ӕрмӕстдӕр футболӕй нӕ хъазыди, фӕлӕ волейболӕй дӕр хъазыди, баскетболӕй дӕр хъазыди. Диссаджы зард кодта, диссаджы зард кодта. Кафгӕ дӕр афтӕ. Аивадмӕ уыди тынг ӕввахс уыди аивадмӕ. Йӕ сӕраппонд уымӕн дӕр никуы уыди футболӕй, фӕлӕ быклос дӕр ахъазыдис. Чъребайы Спартак йӕ ӕцӕгдӕр зылди состав уыдысты. Ерыстӕ рауадысты тынг цымыдисон. Алы хъазты дӕр цыд карз спортивон тох. Цымыдисон рауад ӕртыккаг бынат бацахсыны фӕдыл фембӕлд дӕр. Бронзӕйы майдантыл ерыс кодтой Знауыры районы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районы футболисттӕ. Ам спортивон амонд бахудт знауырӕгтӕм, кӕцытӕм бантыст авд ӕхсӕзы хыгъдӕй рамбулын. Ӕндӕгъд рауад финалон хъазт дӕр. Сӕйраг призыл тох кодтой Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районты командӕтӕ. Ам та чысыл хуыздӕр сӕхи равдыстой Цхинвалы районы минӕвӕрттӕ ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзаутӕ. Уыдонӕн сӕйраг приз ӕмӕ майдантӕй дарддӕр ма лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы преми дӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райста футболы федерацийы президент Пухаты Владимир. Ацы турнир уже цалдӕр азы уагъд цӕуы фӕд-фӕдыл республикӕйы районты хсӕн. Ирон махӕн дӕр ссыдысты ноджы Цӕгат Ирыстонӕй дӕр Пригородный районы командӕ. Мӕ йӕ сӕрмагонд нысаниуӕг ӕви нымайын ӕз мӕ адӕм кӕрӕдзи базонынц, адӕм ӕнӕниздзинад размӕ тауынц, мӕнӕ куыдӕй федтам, афтӕ. Районты выявлять кӕнӕм афтӕджы сгуыхтгонд спортсментӕ куы рантысы, уӕд сӕ горӕты тренертӕ ракӕнджысты сӕхимӕ. Ахӕм хъазджытӕ стӕккӕ ис турниры, кӕдон Спартак Цхинвалы основной составы хъазынц, Зӕджыхъӕуы цы чемпионат сӕмбайдауы, уым. Турнир бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администраци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый уагъд цӕудзӕн ӕрвылаз дӕр. Ацы турнири уагътам горӕты. Ацы азӕй сфӕнд кодтам Дменисы ауадзын. Мӕ хъӕуы адӕмы тынг тынг ӕхсызгон сын уыдис иуылдӕр, алы хъазтмӕ дӕр тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдис. Мӕнӕн нын гыццыл погодный нӕ сет кодта, фӕлӕ сӕн тынг ӕхсызгон у алкӕмӕн дӕр. Командӕтӕ дӕр равдыстой тынг цӕттӕдзинад. Ацы аз нӕ турнир нын барӕсугъд кодтой Пригородный районы командӕ. Фӕхуыдтой сӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдис. Алы аз дӕр хъавӕм аразынмӕ ежегодный плановый хаст нын у планымӕ, алы аз дӕр ид кӕнӕм, уый тыххӕй ма тынг тынг бирӕ командӕтӕ вӕййын байдау ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййын байдау, даже фӕрсын байдауынц, кӕд уыдзӕнис, куыд уыдзӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Икъаты Русланӕн мӕ Квезерты Арсенӕн финансовый ӕххуыс мын кӕй бакодтой ацы турнир, уыдон фӕрцы ноджы рӕсугъддӕр рауадис. Рабӕрӕг ма сты турниры хуыздӕр хъазджытӕ. Сӕрмагонд призтӕ райстой Битеты Нарик, Быценты Сӕрмӕт, Мамытаты Суслан, Цхуырбаты Давид ӕмӕ Гӕджиты Алан. Ныр та спортуарзджытӕм райсом ӕнхъӕлмӕ кӕсы радон спортивон мадзал. 13-азон кӕуыл цӕуы, уыцы футболистты хсӕн Цӕгат Ирыстоны чемпионаты фӕлгӕтты фембӕлдзысты Цхинвалы Барсалан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Спартак Алани. Хъазт уыдзӕн Цхуырбаты Гурамы номыл Цхинвалы стадионы боны 12 сахатыл. Йӕ организатортӕ хонынц спортуарзджыты, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ бакӕсой хъазтмӕ. Хуриты Батрадз, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон.